Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Markô čih črăn 6, glông 1 truh pơ 6. Lui anih anŭn Yêsu Khua lĕ pơ plơi Ñu pô, ƀing čuăt tui nao tŏm Ñu. Truh pơ hrơi Sabat, Yêsu pơphun pơtô amăng sang jơnum, lu mơnuih hmư̆ dŏ soč kơ tơngia hăng laĭ: Mơ̆ng Ñu hmâo dŭm tơlơi anŭn, hơgĕt tơlơi kơhnâo brơi kơ Ñu tơl tơngan Ñu dưi ngă dŭm bruă mơsêh anŭn? Ñu ƀu djơ̆ pô mă bruă kyâo, ană Maria, adơi ayŏng ñu Yakôbê, Yêsê, Yuđa hăng Simôn anŭn hă? Ƀu djơ̆ adơi amai ñu dŏ ƀơi anai hrŏm ƀing ta ôh hă? Hăng gơñu pơtơhneč pơrơbuh yua kơ Yêsu. Samơ̆ Yêsu laĭ kơ gơñu: Sa čô pô pha hiăp Adai kơnơ̆ng ƀơi plơi pô, amăng gŏp djuai pô, hăng amăng sang pô đôč, ƀu hmâo tơlơi pơpŭ pơyom. Hăng Yêsu dưi ngă bruă mơsêh ôh. Kơnơ̆ng kơ hmâo sa čô čô duăm ruă ñu ăh tơngan pơsuaih brơi đôč. Yêsu Khua lăng hling yua kơ gơñu ƀu đaŏ gưt ôh. Hăng Yêsu nao pơtô ƀơi dŭm boh plơi jum dar.